Ang Ginoo maadaha iyo. Pagbasa ti kangan santos nga Ebanghelyo, tumalakan San Mateo. Nagsiring Isus san 12 nga mga tinun-an, ayaw kamo kahadlok kan mga tawo, bubuksan ang bisan ano nga tinahuban, nga nagpapahayag ang tagsa nga tinago. Kinahanglan igyakan niyo liwat sa kapawan, anig susumat tuha iyo hakasisidman, ngan kinahanglan igpasangyaw niyo tikang ha mga atop anabatean niyo hinhilom. Ayaw kamo kahadlok kan makakamatayhan lawas, kundi diri makakamatayhan kalag. Kasay lugod kahadlokin niyo ang Diyos nga makakamatayhan kalag, ngan lawas dito sa impyerno. Usa ka sentabo ang nagpapalit niyo hinduha nga balin sa sayaw, kundi waray usa nga balin sa sayaw nga nahuhulog hatuna, kundi pagbuot hanamay niyo. Anhaiyo nga bahin, ginihap na bisan nga niyan nga tanan nga mga buhok kaniyo ulo, sanglit ayaw kamo kahadlok, mahal pa kamo kaupay, kahindamo nga mga balin sa sayaw. Aang kunon kuman haatubangan hanako na may halangit, at bisan hino nga magpadayag hakadaman nga ako niya, kundi iglilirong kuman hatubangan hanako na may halangit, at bisan hino nga maglirong hakadaman nga akon hiya. Pakabugtuan ng Ebanghelyo han Ginoo. Nayawong ka, O Kristo.